Jora kaisa takho bkho menai dara mama khe tonglimani a jora bilai khe khatong khaja khe tonglimani khoroksa bini takho lumbui chori hamye klai kha o lumnai bo lumani kha Sunday eba roibar afternoon bo bini saripang jora bo lumasa khayoi sori kostong jago o lumnaisa bo o Sunday bo baza thana kokta bini besana bo sagata ani o thuntrei no tlang thani phale de hini afro hinke bini sori rok lumnani eba sori hamye ngani sengui phaisu kata aboni bagai bo bilai ke bini sori kosto nangjak suka bini nog ni takho bukhok song bono hospital ma tlangnai tamba hinke bono hospital tlangyang hinke bo hamglak amtri hinai bini takho bukhok noko sabla khata kokro am bagai jaundice ungo hinai amtri rok hinai ngui tongkhata o lumlaisa bo sagata bilai ke bo sori koston ungjak suka mairok chai malia ti bo nung malia amdi ke mamang sori ram sukata hospital o tlangmani doctor naibai kya checkup khebe kya tapna hamya ke nogo tui nogo no tonika gai boni jirok sari khata tapna hamya engkha balok suka 2 month 3 month ka suka tapana jora kaisa hinke tamung hinke jora kaisa hinke o lumlaisa o sori hamya kalanisa bini takho bkho bini besa betei bini buso besano bo jakari mathangkha bilai ke bini takho bkhok songbo bini nogni bhik besarok eba bini manai song bilai ke thainai no eba lumnai no thai thangmani bagai kabai sukata ang o story sanai meka amtei se kathang tongfru no hamjagui tongnai takho bkho jara gosti sandai rok bai tampai hinke thai thanggele ni takho no tai ning mainya rutungna phana tai mainya o sungsaro salsa borangmuni solema thainai no tambai hinke sitini simino takjak thainani hinai ambuni bagai o sungsaro jotono yakarma thango sungsarno salsa ani audience rok no jodi no video no sajagoi tonghanke eba story no sajagoi tonghanke please like tai katalangi tonghanke ani o YouTube please subscribe my YouTube channel tai nor comment khlaidi tai nor kabang ke views pharidi tai like khlaidi kabang ke tin bagam suno malsinai next story eba next video bye bye